Mirane, upali mikrofon. Ovako, dragi gledatelji, počinje svako naše snimanje. Hajde, Mirane. Meni je drago stvarno što vi imate dojam da je on jedan fini, jedan kulturni mladić, dječak, koji je tako pametan. Kad stane pred kamerom, on tako lijepo, sve fino. On sve tako lijepo ispriča. Dođite, samo da vidite, ovo je njegov rekvizit. Ovo, evo pogledajte. A ovo je poza u kojeg ja njega vječno pokušavam. Sam da se razumijem, ja imam 2 jastuka. Pa sad to govori. Da mi je vrlo udobno. Imaš i nešto u kostu. 3 jastuka. Imaš i nešto od jastuka. Ja imam 3 jastuka. Mirane, ostavi jastuke, pozdravi se s jastucima, čekat ćete jastuci, izađi, molim te, čeka nas domaćin gost, moramo da radimo, da snimamo. Da živimo, da zaradimo plaću. Hajde, izađi. U Hercegovini si bolan, pa gdje, kako bi u sred istočne Bosne imao kuveta? Tamo bi imao, a da sam ga odela na Ostojiće, ne, znaš kako, ovdje uživam u pogledu, krajoliku. Imaš ovdje nešto, čekaj. Šta imam, Bona? Pa nešto ti se zalijepilo. Nešto si zaboravio, haj viš šta si zaboravio. Viš da ti lupaju. Ja sad idem da spavam. Može? Almasa. Bujrum. Šta hoćeš? Bujrum. Spavam. Ti da spavaš. Možeš uzeti Miranova sva 3 jastuka, dozvoljavam ti. 2. Što ti manja glava od moje? Hajmo, Mirane, vrijeme je da u Drežnici u našoj Hercegovini uđemo i u plastenike. Poštovanje. Poštovanje, Almasa. Malo peručam i gledam tebe na djevoru. Samo da vam kažem, ovako je meni svaki dan snim. Hajde, Mirane. Pa stvarno... Ja tebi dođem kod terapija, ti se toliko izgalamiš, ti se toliko izvrištiš i to je to, onda mirna Bosna. Mirane, ja slabije čujem neko na govori, slobodno meni ja ne znam. A kako se zovete? Ja, Mujo Pendić. Mujo Pendić. Ja sam čula da vi imate super plastenike. Imam, hvala Bogu. Možete sve vidjeti. Ima svega toga, ne bi možda ostalo emisiju za jedno dan da obiđete. Hajmo onda da ne gubimo vrijeme. Ali evo, ja sam baš pričao, nemate vremena. A gdje je gore? Nemamo vremena za imanje. Nemamo vremena za imanje. Ima put. Imam ti gore 370 lješnjaka, 5. već godina, imam šljive ove Požegače, ima vikendice. Požegače? Ja. Otkud Požegače ovdje? Ima ovdje. I preživjele? Ja. I rađaju? I zato sam ja obnovio novi rasad posadio ove godine. Jeste našli Požegaču? Našu ima ovdje domaća naša. Ozbiljno? Ja. A šta bi se desilo da odmah odemo gore? Jeste kalemili? Ko, nije tesne kalemi. Nego? To je samo sadnica one. A lješnjaka imam već 5 godina. Znači, počeo rađati? Imam od prošle godine, evo sad ću vam pokazati škrinje koje sam... Hajde da vidimo prvo lješnak i škrinje. Hajmo. To u povratu da ne zaboravimo. Hajmo, a otićemo mi na imanje. Idemo sad, koji će vjerati, hoćete li krave ili plastenika? Imaš i krave? I krave? 2. 2 krave ima. Sve mojim. Hajmo krave. Hajmo prvo krave. Pa ko se sve brine o tome? Žena mi, evo ode na kafu u komšnice, pomagala je vam. A srce moje. Ja sam vas čekao da ste vi pošli na gore. Nije htjela da se snima, jel? Jel to da se sakrije od kamera? Ne, slušaj, ja neću u ženske posle ulaziti. Vidi ga. Šalim se ja neko. A šta ti je ovo? Ovo je džip. Ovo je pičilca. Pa možemo li ovim ići na njemu? Možemo gore ako imate vremena. Pa hoćemo. Hoćete, ja sam spreman. Ja sam 100 drva spremio. Sin mi kaže ako želi... A ja ću u kabinu, oni svi nakon. Ne, bebo, ti sjedaš nazad, ti možemo gore kapenisa, ti imaš plinsko kuhalo, možemo... Ako hoćete s tim. Ajde mi prvo da obiđemo ovdje. Ti imaš plinsko kuhalo, kaže. Ajde mi prvo imanje. Ajmo, krave. Ja od cara. Kako ti se zovu krave? Imam zekulju staru, to je gatačka pasulja, najbolja šta postoji da Hercegovini. Gatačka pasulja, znam. Imam sad novu, ovo sam iz Duvna uzeo prošle godine. Pa tvoje krave prave Hercegovke. Koja? Mislim, obje krave, prave Hercegovke. Ne bi ti rekao da je ova Hercegovka, ovo je nekakvo sjeme novo. Pa Duvno i ga... Duvno. Šta je ovo s kravama, mi jel dođemo u štalu? One počnu, pa od uzbuđenja, Mirane, kad tebe čuju. Imam gore piliće, tovljene, 35 komara za sebe radim. A daju mlijeko? Da, jedna mi daje, ova je, kako bi rekao, mlada ova. A obe su stevane, koboda za Božić, obe se tele i tako. 2 tala. A evo, pitaju, prodaje li se tale? Ja prodajem ovako pola vaza, pola ostavljam sebi. Eto, Mirane, pola tele. Tako radim, jer imam svoje mušterije u Drežnici, sve ovdje za plastenike. Ništa moja roba ne ide van Drežnice. Sve. Ima jako dobar komšiluk, a posebno 3-4 žene koje mi pomažu. Jer ništa ne radi sam.
Evo vidite sad tamo sadnice, 1000 sam ja struka, ove paprike, roge pripremio, to sa komšilukom, sve ne radimo uzruge nešto. Jer u nas je takvi ovdje običaj, Mirane, i kad se kolje ta zimi, pastara priprema se to. Svi većino za sebe, ono, ko ne može kupi, šta ćeš na šaku staviti. Pastrva je ono suho meso što suši. Ja, i vidite tamo je sušar, sušen dimljeni sir. Pravim sir iz mijeha, pravim mlade sireve, hurdu, to ide. Hoćemo probati tog sira? Eno ga reži, na stolu je. Šta je hurda? Šta je hurda? Hurda ti je što ti ide u sirnicu. A onaj malo to je kao trotan, malo masniji, jeste, onaj suhi. Isto je masnoća koji je mladi, isti proces, sve isto. Samo što ova ide u sitnije da ga može u jufke staviti. Ali ne rastresiti, bude malo suhi, jel da? Jeste. Čekaj, samo da nešto kažemo prije nego što odemo u plastenik. Vidi Mirane, ova brda hercegovačka, ono kad ideš pa uz Neretvu, ono prema Mostaru, ovo nikad nije bilo bliže. Ovo ti je čvrsnica i izvor Lištice rijeke. Vidi kako izgleda. Mirane, ja sam doveo vodu iz onoga kanjona, sam sebi privatni vodovod, to je taj 2 km 400. Sam sebi 2008. godine kad sam ovaj plastenik nabavio. Onda nabave još jedan plastenik i onda se to vazda širilo. A šta, prokopavali, ali ručno? Ja, prokopavali ručno sve. Samo imaš 3 potoka gdje ide zrač. Da od tada nikad nisam kvara imao. Šta ide? Zračno. Kako zračno? Kroz zrak. Sajla i... Aha, provukle pumpom, jel? Ne pumpom. Nego? Prirodni pad u sve. A kako? Pa fino. Već je tamo visina nego ovdje. I ovo ti je ta voda. Kako je veća visina mi na brdu ovdje? Nije bolo, eno tačno ti je u podnožju onoga sunca. Tuna je seoski vodovod. Tačno ti je. Gdje imamo čitavo selo. Odatle do ovdje, to je ta voda. Idem u... Gledaj, mlada. Imamo seoski vodovod, a imamo i čatinu koja je napravila 75. i sad mi ona baca gore u taj, onaj rasadnik. I sve je razvezano sistemi kap po kap, 2 km. Za svaku sadnicu. A, Bože. Ovaj naš je vodovod. 2 km iz Busovače naručili sistema onoga i sve je razvezano to. 2 km? 2 km. A moram da vam kažem da su vam bašte preuredne. A imam još dole, ovo i ovo dole, sve. A sve je oivičeno, sve je sređeno, sve je u lijehama ravno, a vi imate svoje đubrivo, vidim, dobra zemlja. Ima 5 vrsta, pravim sebi humus i sve to. A da mi recite, ova kamentava zemlja, dobra je ovdje pravo? Ovo je sve pećina ovdje bila. Pa došao bager pa mi tukao pikamberom. I onda, što je mogao poravnati, onda ja dovozio kamionima zemlju ovdje. Jer Mirane ovdje valja kvadrat koliko neđe 10. Pred vratim. Vidite okolo rasvjeta. Ja ovdje u svaka doba noć samo prskalicu prebacim. Vidiš da sam razbio vodu. Vidiš tamo česma. A šta si ovo posio? Jel ti ovo branja? Šta kažete? Šta je ovo branja? Ovo je branja, a tamo kukuruz. I ovo je sve plantaže, sve okolo loza. Imam tamo one smokve. I ono ti je šljiva ta požegovačka, vidiš. Ona iza plastenika. Samo ove godine Mirane navalila je gusina. Što je s ovim gusjencama ovdje? Spasili smo mi lješnjak, na vrijeme mi sin uzeo dole sredstva i poprsko i na vrijeme. Pa kakva je gusjenca lepi u zraku? Ne znam, to je... Ja je skidam s košulje. To je nevjerovatno. Evo, vidiš šta radi. I onda ispuži u nas ovdje. To je katastrofa. I moraš, zašto? Evo, vidiš, žena mi vidiš, evo vidiš šta je bacala ovo, vidiš, vidiš ovo. Ne da biljki, ne da naprijed ništa i... Spavate li kad god? Ko? Vi? Svaki dan imam svoj odmor, gotovo. Ajde, pogledamo plastenike. Imam, kaže, odspavam i 2 sata dnevno. A Mirane, brzo spavaš. Jel ovo gusjenca? Jes, jela. To mi je lješnjak ja zaklijavao za dogodine, znaš. Koje sam čupao, da ima rezerv. Gusjenca. Kako ste zaklijavali mladicu? Izbi ona, vidiš, pored neđe, šupaš i onda prenesu vam. I pusti se sama. A inače sam ove sve iz Lukavca sa certifikatom uzimao sve ove sadnice. Znači ovo kad je rupa na listu znači da je pojela gusjenica. Jeste. Ali ovo nije pojela, ovo nije ubila. Ja sam Mirane ovo sve stiče toga registrovo, hvala Bogu sve imam. I sve registrovo imam onaj poticaj, zato i sve i radim i od toga živim i hvala Bogu pomažem, kažete, ima nas opet i gotovo. Pa kad živiš, moj prijatelj, samo radiš. Ko? Ti sve godiš, samo radiš. Sve se mašinski radi. Jel da nije više ti? Moj prijatelj, vidiš džipa, ništa više. Što ti nemaš džipa? A koje je ovo grožđe? Ovo ima, to ti je crno, neko, pa ne znam koja je vrsta, ali dobro ide. Ono malo, ono slatko, ja? Ne, krupno. I za vino je pravim ti ja to, i vino je rakiju sebi, za sebe to. Ovo sam kupus sadio, da imam kasnije, sad ćete vidjeti. Vidite u plasteniku ovdje sad, evo uđite. Ne može mi njega stići, hajde.
skakavci. Nisu skakavci, nego crvena neka baja Mirjane. Crvena baja, mujo! Evo je vidiš, evo, i nisam tio nikakvi pesticida, ja ne bacam i zato je to ostalo tako. Aj, A stani se šta sad ti je, jel ti, ovo nije ti propao kupus, nije? Ma ovo je stari kupus. Ali dobro, pa i on se da skuhat, dobar je. Ovo mladi kupus, ovo otišao... Ma mislim, ali prošao on, jel? Pa nije, ovo je već pri Nije kraju. još, Tek jel? pri kraju, a? Pri kraju je. Mujo, što bi rekla beba Juso. Ja, Ju, ja te Moj, predlagam. Vamo, opet si otišao gdje sam ti rekao. ajde. Samo da vam kažem nešto, vidite jednu stvar. Mi imamo jednog medu našeg. Ja, On je 300 na sat brz. Ja njega ne mogu stići. ja. Isti, znači, hercegovački medo. Medo iz Moštra, vi ste odavde. Što se mene tiče, isti ste. Em brzo pričate, em puno izgovorite I u jednoj volite zemlju i minuti. plastenika. Volite zemlju, volite vodu i trčite, ne može vas stići niko. Dobro, Ovo je vrlo pozitivno da vam kažem, jer medo je jedan naš proizvođač koji mi mnogo volimo. E sad da vas pitam, ovo je plastenik gdje je bio kupus zimus, jel? Sad posađen 14. februara, 24. I već aprila se raspušten iz Pa plastenika. to je mjesec, malo jače mjeseca, jel? To ti je to. Vidim ja ima ovdje korova, ima bilja, ima baja, ima svega, znači ne hemije, jel? Nikakve hemije, ništa. Samo šta izađe, izađe. Domać, stajsko i hvala Bogu ja sam prezadovoljan. A kako okopavati ovaj korov? Koji? Nema na foliju, pa šta koji vi travi, ovo više ne kupci? Ovo sad počupao i frezno sve se pređe. A dobro sad, nego šta dok si se ono dokaste. pripremio da Nema pasiješ? ništa, kad se posadi on ništa. Jel sadite šta na foliju ili sve ide uzmeš? Ništa, sve ide otvoreno, sad paprika roga. Paprika roga, a. Ona ide u plastenik. Ona ide oba plastenika, posle ovoga. I onda ide opet Onda miruje zimska. 3 mjeseca pa tako. Što miruje? Pa miruje zima. A ništa salata, luk i to? Nema, to ja sad jedino kupujem salatu za sebe krajem, evo posadim. Što? Ja, ne može u nas zima i jaka. Minusi i onda miruje samo. Pa niko ne vjeruje da ne može više salata, ne može da se uzgoji više kod nas. Hladno je zimi. Eto jagoda, gdje ste našli jagodu? Šta ovdje se uspjeva, recite vi meni? Kod vas je dobra temperatura, ljeto počinje rano, jel da? Pa uspijevati sve osim mandarine i limuna, ostalo sve ja imam. Ovo japansko voće sve imam. Kako mislite japansko? Pa japansku jabuku. Jabuku. Eno ti kruške. Kakva je japanska kruška? Fina, ukusna prava. A sad, ne mogu ti objasniti, te nemam sad ovdje. Šta je japanska kruška? Znaš šta je japanska jabuka? Pa izgleda malo drugačija, malo je oblija. Kako da A bublastijana, malo kraća, jel? Kruškastija. Kruškasta. Kruška. Od kruške. I to jedino što ne može uspjevati, ja imam sve ovo što može uspjevati. Što ne može, limun i mandarina ne može. Ali ima i naše ovo, ima raštike, ima O to imam sve. zelja, blitve. Sve. I sve se proda po komšiluku. Je sve. A vjeruju da svaki zna gdje ide. Za razliku od nas, odnosno od tebe. Ajmo u drugi plastenik. Vidi krompira. Ovdje je veća, Vidi ovu ljepo. ovdje je malo veća temperatura. Uf. Možemo li ući malo dublje? Ajde, ćeš na početku. Ajmo ući malo dublje. Bujrum. I otkini mu krastavicu, nek pojede slobodno, bez pranja, bez ništa. Ček. Eto, o tamo tako otkini. Eto. 3. maja sam ja bravo. Boga mi, dobra krastavca. Samo sad tople. Jel tako? Ali nisu toliko. Dobra je. Malo se temperatura mijenja i to. Koja je ovo sorta? Je. Koja Sorta Edona. Ova je dobra za salate. Pa jesu. Baš dobra. I koliko ima struka krastavce? 310. 310. Kad ste rekao ste posadili? Ovo sam sadio 10. aprila. Malo sam okasnio zbog loša vremena. 10. aprila, kad je počeo prinos? Prinos 3. maja sam ubrao na ovi, evo vidiš, na oni 8. Tako brzo? Tako, ovo je neka nova vrsta ovdje, 8 komada, ubrao sam ove, eto vidiš ko. A što je ovako ovdje drugačija zemlja nego u ostalim plastenicima? Pa i ovdje je isto dovezena kamionom. A jel? Znači ovo nije bilo dobro kultivisano dok vi Ovo niste je to sve bila, sredili? ona, kako mi kažemo, neobradljiva zemlja, tvrda je sve. I udarana dole podzida i eto. Iako je neobradivo tlo, nema odustajanja, donese se zemlja pa se radi na novo. A ima malo paradajza isto. Imam 20 komada za sebe, ovo mi je neki rani i dok van postigne.
A onda će sad sve ići van, jel? Tako je paradajz. Ide li paprika van? Ja, van, to je tu posadio. I paprika isto? Ja, isto van. Je li isto roga? Nije, Ona žuta. Ovdje će roga ići. Ovdje mi 300 staje roge, gore 500. Fina količina. Ubrat, hvala još jedan. Jes dobar. Ono mi je tamo lubenice, vidiš. No koje? Kalemjene. Na što je kalemlit? Na tikvu. Ma čuj to. Vi kalemili lubencu na tikvu? Nisam ja ne kupio u Čapljini. Ja nisam to nikad čuo. Eto. A šta su je pave kuglice? Pa to ti je raspuža. Za puževe, jel? Ja, a pojede sve. A dobro, mora se malo... Teško je, Mirane. A dobro, stvar to faktički nije špricanje povrća, to je sipanje na zemlju da otjera. Oni pojedeše sve ove godine. Eto, vidio si tu gusina i to je stvarno, ne možeš obraniti. Ali eto, trudi se čovjek. A šta ćeš? Moraš se boriti koliko možeš. Fina vam je naselje ovdje Dražnica, baš specifično, drugačije nekako. Ne očekuje čovjek da ovdje ima neka dolina, neko naselje, dosta je nabijeno, dosta je ovaj klanac posebno kroz koji se dolazi. Pa sigurno ovdje nije pretoplo. Ovdje uvijek... Mijenja vrijeme. Ja vjetrovo se bilo toplo, kako, ne znam. Pa malo prije pola sata je bilo prevruće, sad je već pirka lagani povjetarac. Mijenja temperatura. A recite mi nešto, ovo nisam još vidio nikad ove debljine. Gledaj stabla, bebo, kivija. Da. To je ono što je specifično za Hercegovinu, što nije uvijek grožđe iznad glave. Jeste, evo ga. Ima 3, imaju grožđe ovamo. 3 ima i grožđe i ovo gore grožđe. I narasta li klivi veliki? Imao sam svake godine od 250 do 350 kila. Prošle godine. I što radite sa njim? Pa proda se većinom to. Onda podijeli se komšinu ko nema, a većinom skoro svaki može reći. A dobro, ovdje kivi uspjeva, baš dobro. Ma sve ti uspjeva. Nije neka biljka da je teško održavati. Jel su nešto štrica u jeseni? Jesi, isto koji loza. Isti proces. Ostavljaju se pupovi? Ja, isto tako. Koliko se pupoljaka ostavi? Ja, pa jedno, 2, 3 ostavljam ja to. I sad, znaš šta, polomi vjetar. Evo ovdje ima vjetra, ovaj klanac. Ali on traži najviše od biljaka vode. Ozbiljno? Najviše. Kivi? Najviše. Nisam to znao. Najviše. Što, moraš ga uvijek zaljevati? Uvijek zaljevati. Kako? Šlaufom, jo. A kako uspjeva kivija neće mandarina? To mi nikako nije jasno. Mandarina neće, zbog u nas se desi minusa. Bilo je godine po -8. Dobro, to ste rekli kod je -40. I tu noć on se rada odmah. Odmah zaustavio? Ja. Dobro, to je malo osjetljivim. Iako je Hercegovina opet je čist planinski onako krajolik. Pa jest to. Dosta je hladnije. Ovo vidi Hadžbega, simbol Bosne i Hercegovine, ja ću reći. Ma ima posadi. Ima svega, stvarno. Baš, lijepa Avlica. Mala. Ti, Muja, kažeš ovo nekako sam sa svojom suprugom, jel da? I možda ti sin Imam malo... sina. I on ti malo pomogne. I šćerku imam udatu u Mostaru. Pa pomognu li on malo? Pa pomognu, hvala Bogu, kažem. Ali do penzije mora da se udarnički radi, jel da? Dok se treba, moraš raditi. Moraš, nema, ako staneš, gotovo je. Nema šta je. Nema stajanja. Pozdravljam, Mirane. Evo sira, Mirane. Eto. Presjeci. Šta vi rekli ste malo prije, koje sve sirve radite? Dimljeni. Sad u ovom periodu radi se mladi sir hurda. A u zimskom periodu ide u mijeh i dimljeni suši se na onom mrežu ondje. A ovo vam spada pod koji? Mladi. Dobar ovo. Jel mladi, masni, mladi, kako? Sve masno. Znaš kako dobar? Ali nije ko naš mladi zapitu. Zašto si najviše koristi ovaj sir? Za mezu je ovaj. Pa najviše za mezu. Neko i za pitu uzme. Kako radite ovaj sir? Zato što je domaće, ove su vrsta krevi, ove. Puno masne. Zato je to masnoće. Rekao ste ovo je gatačka ona, jel? Ja. To je ono što smo pričali, bebo, dole, sjećaš se? Ja. Totalno drugačija masnoća. Ono što je kod nas je generalno u Bosni krave većinom 3,5 do 4, maksimalno 2,8, 2,9 masnoća. Ove krave postižu do 6,5-7% masnoće. Pogledajte boju sira. Intenzivno žut. To je to, ali je malo jedini je problem što ima godina. Ostarle. Koliko? 15-16. Krave ostarle. 16 godina. Pa šta se dešava s njima kasnije kad tako ostare? Idu u suho meso. Ja. Mora. Ne. Pa koliko one još mogu godina? Misliš litara? Može dati 15 litara. A ne, koliko još godina mogu živjeti? Ne znam. Dok se ne razboli. To niko ne zna. Isto koji čovjek. Da. Jeste li vidite jednu stvar?
U industrijskoj proizvodnji nema krave duže od 6 godina koja radi. Jer većinom, poslije 6. kad ona spada, jer se masivno izvlači mlijeko, puno je masovnija proizvodnja i više se traži toga, i onda se iscrpi životinja. To je stvarno nešto razlika među tog humanog, lijepog ovog seoskog uzgoja klasičnog, gdje vi stvari imate tu životinju kao kućnog ljubimca, faktički imate korist od nje. 16 godina, nisam nikad čuo da neko ima kravu 16 godina. Mogu ti ja reći na to nešto. Zato što ove naše kraje jedu 99% domaće hrane. Aha. Šta jedu? Ima i do hrane koji kod čovjeka. Jedu sjeno, kuha im se ječam, kuha im se krompir, sad kupus. Kuha im se ječam. Sve se kuha. Kuha im se ječam? Sve se kuha. Znači voli ona na kašku? Sve se voli kuha. Ne voli suhe, a voli na kašku. Pa sve se to kuha. Jer to ti je taki princip, ako nećeš ti baciti nome, ne treba dolaziti kanto podanje. Bravo. Bravo, sviđam se ta rečenica. A hurdu kako radite? Hurdu istina princip, samo je ocijedi da kasnije rukama samo skopa i tako. To ti onaj bebo žuti, ta hurda kad se pusti da prokisne dobiješ to rotan sir, on je intenzivan, fermentiran. Hurda je kao mladi sir, samo što je puno masniji i onda se on automatski kada ga isušiš počne mrvit, počne blago bude gumiran. Ja volim pitu od tog sira. Jedna od dvije mljekare u BiH radi tu vrstu sira. Ja volim pitu od tog sira, ali nemam nigdje da kupim taj sir. Pa upravo on je samo porijeklom odavde iz Hercegovine. On je većinom samo iz Hercegovine, ovdje se radi upravo zbog te procenta masnoće i on je žut, on nije bijel. Hurda ono malo žuća, ne bude samo nisam da se tako zove, ali ona bude u stvari baš ovakve boje intenzivnije, ne bude ono snježno bijela kao što je kod nas. Ovo sinoć usireni, svako večer pravi tako. A sir iz mijeha znači ide ista varijanta? Ista varijanta ide... Mijeh je ovčiji, jel? Ne, samo goveđi. Znači mijeh vam je goveđi? Ne sir, nego mijeh? Mijeh od kozi. A kozi? Zato mogu više godina. Čuj to? Tvrđa im koža. Nisam to znao. Znam da se radi u ovci. Pa i mi smo prije tako, onda smo promijenili na kozi. A što može duže? Više godina može koristiti ga. Više puta. Bolja, kvalitetnija koža. Jer mi u jednoj sezoni zimskom 2 puta taj mijeh koristimo. Napunimo, osušimo, prodamo odmah, nastavljamo drugi. A kako sušite? Sušim tamo, imam u ovom garaži, gore otvoren prozor, veliki napravio gore kao rešetko, drveno, sve čisto i tu se prevrće. I ako su velike jugovne, upadi malo ventilator. Isto koji meso naprotiv. Ventilator malo da mu ne da rosu da stvara. A jel puštate meso, kada već to spomenuti, jel puštate meso na vjetru, na zimi ili ga puštate samo na sušnici? Pa zavisi, ako je jugovna pali ventilator, ja 2 imam. A ako je normalno, samo vatra. Ima sad ono što se kod nas ne polaže toliko pažnje i ne radi se više na taj način. Kaže, prije se suho meso sušlo samo zimi, a sad se radi u toku cijele godine. Ono što je suho meso u osnovi kao materija jeste suho meso, ne dimljeno. Dimljenje proces sa vatrom je jedno, a suho meso se radilo ovako kao što se radi sir iz mijeha na tavanima. Usoli se meso, stavi se na propu, na vjetar, da ga mraz i vjetar udaraju i da ono na taj način zrije i tek se onda samo malo stavi u sušnicu. Zašto je u stvari prije bilo manje problema sa želucem nego sad? Zato što sad prekomjerna količina dima i tretmana na vatri pravi problem sa želucem, ono sa kiselinom, dok u taj vakat nije toga bilo. On se zadrži dan, 2 na vatri i skida. Samo malo da šmeka dobije jer ga je vjetar obradio. Zato se radi na mrazu i na hladnoći, da ga hladnoća odradi, a ne... Samo treba puno soli. Pa i mi ne koljemo nikad ovdje prije 1.12. Dok baš ne budu temperature minus. Znači vi radite još uvijek na taj način pravi, da ide kombinacija drvo i vjetar. Znači nije samo sušnica, nije samo pušnica. Ali nekada se desi po 7-8 dana, to je jugovina i temperature su velike i onda moraš ventilator uput da ne prima rosu. I da se ne kvari svakako, da ne gnji, da ne propada. To mora biti čovjek baš pažljiv oko toga. Boga mi Mujo, od svega si čovjek, za sve, od svakog posla. Sve znaš, evo nema šta ne znaš. A šta si radio u životu, Bogat? Pa radio sam ti do rata u Sokolu. Aha, jesi bio ti neki zanatlija, nešto? Bio zanatlija, monter ovi komora veliki, rastali komora veliki. To je jedini sok koji Jugoslaviji prije radi. I onda za vrijeme rata otišao u policiju, iz policije demobilisan i posle toga počeo ovako pomalo ovo i hvala Bogu prezadovoljno. Koji je posao najbolji bio? Pa ne znam šta bi ti rekao, ovo državi ovo ne možeš sporediti nikako. No dobro, ja bih rekao da je možda ovaj sa zemljom, jel da? Najveće mira ima.
Pa imaš nekako, znaš šta, svoj rahalku možeš razgoditi sve to i... Što bi rekli, niko te ne goni. Ne. Jest da se mora raditi, svakako. Kao što kažete, imate dobar komšiluk pa se pripomognete, to je stvarno zlata vrijedno. Kažu, bolje ima dobro komšiju nego... Pa... Nego nema kako je vrijeme došlo, bolje ima dobro komšiju nego nema. Kogod živio sam, za mene ne živio. Znači, sam živio, jel tako? U nas je tako ovdje običaj, a sad ne znam, neću ja na druga mjesta. U nas je tako ovdje. Pa ja nekad je komšija bliži nego ovo od rođenima. Dobro, pomažemo jednim drugima i gotovo. Jer nikad čovjek ne može sam sve stignuti ni imat sve. Tako je. Tako. I spojiti ugodno s korisnim. Tako. Dobro, moj Juso, odnosno Mujo. Živ i zdrav ti nama bio puno godina. Poselam nam suprugu. Žao nam je što je nismo upoznali, ali evo, drago nam je da smo našim gledateljima prenijeli jednog vrijednog hercegovačkog čovjeka. Kako on ovo fino, sve po referu, uživaju u ovoj ljepoti. Moj Mujo, puno godina. Ovo ti je, bebo, posao s merakom. Vidim ja da bi ti ostao. Vidim ja da bi ti ostao. Gore odem i odmorim. Napravio vikend s 600 metara od kuće da može raditi na 500 sadnice. Da mogu gore odmarati u tišini. Gore su i samo rasle biljke, što ne treba puno devera. Pa nema puno posla kod toga. Najviše sad ima malo... Samo pobrat lješnjak. Jel kuhate? Ček. Moj sad, gdje su riječi? To je drugi rod. Ovo je prošle petruše bila manje, svaka jedin više. Samo jedi sir i uživaj. Ovo je dobra kombinacija, lješnjak i sir. Samo ti jedi sir. A ko ovo, tucko? Pa nije ovdje u kući, žena mi mali. Što imate, žvaca? Pa zimite, polako. Pa ovo je zaleđeno. Ovo izgleda. I vakumira i tako. Izgleda? Šta smisla? Odaš je zube, bebo, da stići. Prvo ga otopi, bebo, malo. Ali odličan. Sadak. Mekan ko duša. Bebo, kakav je lješnjak? Dobar. Baš dobar. Jeste se snadbio? Doviđenja, prijatno. Znaš šta sam se? Snadbio. Snadbio? Zima ponijela zimnicu od kombi. Boga mi, Muja aferno. Hvala puno. Bogu hvala da ste mi živi i zdravi, ali da imate vremena sve obići, sve ima toga. Doćemo na zimu kad ležiš. Možete li zim u kuhini? Da tucamo lješnjak. Bujrum, ja vas pozivam. Mašala, lutke moje. Da malo mi prođemo ovdje, hvala. Ja ću do tebe. Može? Može. Joj, kako Merhaba i dobar dan. Dukati, vidi Dukata. Gledaj ti ovo. Vidi što su ovi, šta je ovo? Šta je to? Nije to, vidi ovi je bolan. Pa ovi je Ove čarape, ovo smo za vas. Pa gdješ mene pitat hoćeš li ove čarape? To je isto kao da neko pitaš. Evo, ne mogu ovi. Evo moji, ja dobla, ne? Treba ovi kundijanske ove varijante. Ove su je prave. A kakve su ovo? Pa žene mi isplele čarape. Ne, tvoje Bona, ne interesuju me tvoje čarape, ove me interesuju pa... Pa to je bolan, opanak. Kakav je ovo opanak? Opanak, ti ne znaš šta je opanak. Na oputu. On se rodio na Champs-Élysées. On ne zna u sred Zenice šta je opanak. Ovo nisam u životu vidio. Vidiš kakav je opanak. Gledaj. Dobro, nije prije. Nisam nikad ovo vidio. Mirane, jel ti se sviđa da ti naručimo jedne tvoj broj? Taman, 43. Evo, već ekipa proba opanke. Eto, dokle smo došli. Boga mi, ali samo da vam kažem, žene, meni je drago što se sve vraća u modu. Boga mi, ovo je što s mene tiče bilo moderno oduvijek i nikad nije prestalo biti moderno. A sad što ljudi, eto, joj, jesu lijepe. Aj Mirane, probaj. Testi za kombija.
Više osti dobre. Aj probaj. Ovo od tepiha. Tepki, kako se zove? Ali je materijal kod je od tepiha. Aj, malim te probaj. Ma mali me se, bebe. Aj, malim Ma te. ja ne nosim piglavke, neću. Pa probaj. Ajde probaj, hajde. Jednu, a gdje je A druga? vidi kako se slaže iz naušnjaka. U šta? Uz naušnjak. Naušnjak. Gdje si ti odrasla, bogat? 42. Da vidim kako se skini naušnjak. Pa sad ćeš pući na mojoj nozi, to je to. Nema baca preko hrani, nisam da je torta ovo. Da vidim. Vidi što ti dobro stoji. Jao, kako ti dobro stoji. Jao, kako ti dobro. Bolje ti to stoji nego fes. Kako se zvalo ovo? Terluci. Terluci, a šta je to sad? Pa eto, to je za do sada nosilo muško, žensko, tako ono. A to nije priglavak, znači, jel? Pa eto, jes, ali tako se to zvalo. Terluci. A koji je ovo materijal? To je se prijelo na kudeju. Tanko i onda tako to žene. Kudelj? Jer imamo Ja, i onda obuo i onda su one to plele. Čekajte, kudelja je od čega? Eno, bolaš tamo. Evo ovdje imate u čošku. To se prijede. Vuna od ovce. A od ovce? Ja znam za kudelj, onu kudelju. Ne to. Vuna od ovce i onda što prelo. To je nešto drugo. Ovo ste konapi pravi. To. A ovo, Boga mi ima dojam kod je od konopa, kod tepiha. Kruto i tvrdo. Žene moje lijepe, hvala vam za gostoprimstvo. Jeste mi lijepe, mašala ako slike. I ove malo starije, one malo mlađe tamo u drugoj prostoriji. Ali evo, uspjet ćemo. Ja mislim da se nadam se, a i znam da ćemo uspjeti sve da pokažemo, predstavimo u ovih narednih 50. Prvo, je li ko predstavio tu kafu što vi meljete? Evo sad. Vidim ja vas priča, niko ništa. Ne znam što bi prije pogledala, sve je lijepo. Hajmo redom. Bujrum, kako se zovete? Bendić Džemka. Džemka moja lijepa, još to imate lijepe te dimje, ta boja mi se sviđa. To je, neko vas je stvarno obuko skotskog, boga mi ste za kataloga. Ja bi vas stavila u katalog. A tebe bi stavila na naslovnu stranu. Neka ostane pa da jedu ga. A haj bogati ustani. To je stavila nošnja sulaza, jel tako? Jeste. I onda metnije stare žene bombone. Naše nene. Zašto je išla ova kecelja ova što Ovdje se stavljalo djeci orasi, šećer, kocka i bombone. Slatka si, vjeruj, ti si meni već na nama. Bebo, našli smo napokon rješenje za tebe. Jel? Jeste, evo ova kecelja. Ova kecelja treba. I ti vazda da imaš to da zobaš, da ne tražiš, da ne nosaš ljeljage svoje, da nisi nikad Boga mi ljeto ide, Mirane, sad vodam ja, Boga mi berem jabuke, orahe, berem svašta i braću, paradajz, jel tako, paprike, krastavice. A ček. Boga mi napravite, sašite mi jednu. Vidiš, to je košulja koja ide dugo. Vidiš, ona... Pusti košulju dole. Puši košulju. Čekaj, ustani i ti sekundu. A vid sad ovo, gledaj sad ovo. A vid sad ovo, evo. Riješeno. Imamo još jednu. Lindex prati trendove hercegovačke, nema bola, to je... Eto, bebo, našli rješenje. Evo haljina. Ništa. Evo haljina, sad haljina. Ja, kako si slatka, košača. To je to. To je tu, ja. Preslatka si, preslatka. Sjeti sad, Hvala. ajde dok ne dođem do tebe. Bujrum, dušo moja, kako se Dame zoveš? ženu da se raspojasa. Bendić Saja. Ja nisam u udruženju, već sam eto malo došla do žena da se s njima podružim. A što nisi u Pa druženju? nisam se priključila još. A što se nisi Pa nemamo obaveze, pa priključit ću čuvaj. kakvih Je li obaveza? sve jedno ili nisam, ili jesam kad sam tu? Ma Bona, bilo bi ti lijepo. Pa lijepo je meni s njima, ovo je sve moj komšiluk, moje rodice. Pa je, da, pa šta? Ne, nego žena nije zvanično upisana u Tako udruženje, je, jer ima tako obaveza je. ostala, ne može biti stalno tu u ruku, ali evo pomaže. je. Više, ja moram krumiti advokata ovdje. Beglerović Sabina. Ja, Sabina, što si to nešto ti?
Vidi kako ti je lijepo to jeleče. Ovo se ova jeleča vrati sad ovo ovako mi nosimo. Moderno to, Bona, vidi kakva si lijepa. Pa dobro, ona se uvrla mi se ova pa mi se ne vidi. Sabina, hoćeš nešto reći o sebi? Ovo je baš divno. Kratko. Šta radiš u životu? Ona je malo možda Reci šta sam Sabina, medicinska sestra. Ja sam medicinska sestra, radim u ambulanti. Pa eto, Bona, znači ti pomažeš ovom narodu ovdje u Trežnju. Naravno da jes. Pa ko da sam znala, vidiš pa te navela da to izgovoriš. Boga mi, ima da te čuvaju i da te paze ko malo vode na dlan. Pa čuvaju. Pa ja, pa ti njih primiš preko reda, sve znam ja to. Ali nema kod nje, nema preko reda. Kako? Nema, moraš čekat u redu. Ona očekat reda. Ja? A vidi, bebo, ne može, što kaže Har, sve i zna, ne može, nema koga probla preko reda. Zavisi od te Ja, prije. tako. Da vam kažem, žene, nemojte nam zamjeriti, ali takve ste. Izazvali ste u nama jednu erupciju ljepote, smijeha nekog, tako izgledate, tako se ponašate, tako djelujete, tako da neće nam niko zamjeriti da smo našalimo. Šta fali? A pogotovo ne naša Sabina. Ti radiš vrlo human posao, duša moja. Hvala ti, drago mi je da smo to spomenuli. Hvala ti puno. Haj ti. Joj, ti si ko neki... Hajde, ja ću me tu kapu. Stani, Pa nećemo je popiti. A znaš šta ti kažem? Nećemo nikad dočekat kafu, ako ti budeš mljeo. Moja Fatima. Malo kafe unutra. Nisam ti ja ovako, nisam ja ženica da budem stavno, nego ovako nekad kad je ovakova priroda dođem. I neka te, Boga. Ja. I Boga mi drago ovako popričati. Pa kako ti neće biti drago? Pa meni drago kad nas vidimo. Razgovor se malo raspoloži. A još i draže kad sam vas dvoje vidim. Joj, srce moje. A šta radiš u životu? Čim se baviš? Radim svašta. Ozbiljno. Radim Boga mi. Sve što se mora, ono što se radi. U nanjivi, onda imam kravu, namirivam, da imam i kući tražim, tako. Svašta. Svašta imam. Srce moje. Ja je danas tražila Fatimu pod Režnicu, tražila i Nenadu, njenu kravu i njenu njivu. Ništa nisam. Šta tražila? Išla si ti govorim... Njenu kravu i njenu njivu. Nenadu. Samo si mogla prijeći malo. Samo si mogla, gdje ste goni... Gdje ste išli vrilu goni. Koje? Imali smo nekakvi vrila 10. Pa dobro da je imala Na vrhu, Jesmo. Jesmo, sad sam gore kupio. I samo sam ja sam površta i drijed moja kuća. Samo da ste malo poprijeko došli kod mene. Eto, sljedeći put ćemo poprijeko. Bujno, Lutko moja. Ja sam Ajka Beglerović. Glasnije malo. Ajno, ne znam. Svi molimo. Ne prepadaj mi žene. Ko će pristati? Hajde, Ajko moja, budi ti sad glasna. Pokaži da Hercegovka zna biti glasna. Hajde. Ja sam Ajka Beglerović, ovdje sam u ovom druženju, lijepo nam je, družimo se. Slatka si ko šećer. I koja je sva ova. Košnjak je predivna. Pa jesam, Boga mi, ko da sam znala kako ove žene funkcionišu. Pa ste poslali kodeks oblačenja. Čekaj, Bela, ne bio da pitam ovaj model sad. Ovo, zapamte što ću, ona će biti model. Ona će izaći na nekoj naslovnoj strani. Hajde, budu. Ja sam Đula Pezić. Đula, evo. Dvije Đule. Jest, ovdje sam rođena, ovdje sam u druženju od početka. Lijepo mi je s ovim ženama, družimo se. Nije tebi džaba Dino Merlin napisao pjesmu. On tačno je znao ove Đule kakve su, ima nešto u njima. Ima, Boga mi ima. Srce moja. A šta si radila pa si u penziji? Nisam ti ga u penziji, ja sam domaćica. A zar ne reći sad da si u penziji? Ne, nisam rekla. Rekla sam ovdje sam u druženju. Aha, a što mi se učinilo da si rekla da si u penziji? Nisam. Pezić. Prezme. A Pezić, aha. Šta imate, pravilnik ponašanja? Lijepa ti ta marama i ona mi se sviđa. Sva ko šećer.